23 ko, manglāli kapai ko. Shichinlu, darkar sāi ila, computer kala darkar sāi. Kha, khipā iwui ringkaphā. Rākhuiwui ngachei kahai, akhava, hili, hila sakmeikahaiwui society sheshin pongkhalei. Nana ningshari chiva, aruiva khipā lapai, after 10 years li nawui nao Bible matheima, Bible tik sāda lei. Class 1, tong thei chi. BA kailaga John 3:16 li zong mathei zong. Chiwui khangachei kharā thanwui church, Chozawui church. Tangkhul sākahai church building bing hi, khaleiakha hall naipai. Hi matheithuka. I leila khalei mina a lei mi khalei. Bible i leila khalei. Hiva ina shichin chi. Hiva ili ana ringkasak chi. Akhamatai. Aja khanangmeikap kachi IIT wui campus lākla theilaga pao shok kachi, khivang khala chilaga khivang eina. Tangkhul hi theikai. Chieina, memeikapta, vava sāda khalei ithumwui, arui ithumwui generation wui, ngachei khalei hi, yong leilākmana, khangachei chi ithum ngachei hura, khangacheina khuirā kam chi ithum shipot shichinra, kathāla kapanglo, ili, tongma ngacheida lala khikathā, hi ngacheikahai atam chitharan chili, hi mangacheida thaoki. Hiva mangacheimara. Ara Tangkhulwui problem va, hipa hi ngacheilaga, hipa hili mirin sāthuikahai. Oh, chi, na city li pamla Bible chingching. Nali thānkharā pala Bible la thānkharā lei technology ni. Ina chu, mang ina chu, sanai la chu, chu lo ithum, nuithot chu ni khalei. Ai, ithum lākahai ithum chu, vai sāsi aja cho. Pastor, ningshi, ningshilāk kahai yangkhomali. Pastor Preivani, ito thāda, saklāk kahai pastor ali, ningshinai. Church wui thāndabing, kala hili, city hili, kaya hili, Delhi hili, khararnao sāda, zingkum mararla otphun rarhaoda nali, khararnao sāda khalei chi, rartheilāk eina ithum, kharing atam darkar sāi. Ina phāmida khalei shongza, tammida khalei tongma hiva, phākhamei rāra. Kha nana tammikahaiya, ringchithei kahai Bible na kathā khani marāmina nanaowui vang. Chi khani mathālāk eina ringthei sāsa, ningshi changkhat ko hithā atam, ili, aya camp ringphā eina kapai kachina samphang samphang ningshi hoda, pastor kala church thānabingli chihai. Khangatei tarākha address masāmila, atamla kapai, chieina ithum, ara nathumwui timing mazanglila iwui eina zathaoki, ili pan kaishi rāra, ara speaker jaka chihao. Oh, ara, okay, ithum shok eina tangda, changkhatva, preigaharwui hiva, minimum 2 days sāni seminar sā. 2 days hili sālaga, kaikhalaga 3 days la sāya, chiliva discuss sālaga, na eina, nashāvāwui, kaikhava, ninaoli, wonaoli, sāngaikha differences lei pamhao. Teenager manaona khaleiva eina arihā leikahaibingwui, aniwui challenges kathei pamhao chihaola, chi saklāka. Kala shimkhurva, kai kakāva, shimkhur akha, environment akhali, shimkhur khani, environment khani, raicham chipai. Naniwui ngatei, aniwui ngatei, awui ngatei, chithāda leisang chi. Chieina evaluation paper li kaikhaliva, first day chi sāra, laga akhama, second day wui, third paliva evaluation paper chi laga chiva chishunda, ara group khailaga discuss sāda, khamangabing group chili, makhamangabing lesson tammila khi sāra, thei, preiva issue lei, chili chiva chishunda deal sāda, khailaga sāni chi. Sāya kachi chiliva, chili atam mamul lei tu lei. Khailala, skeleton teokha ithum mirinli, biblical wuili yangmi ithum. Biblical perspective eina shim Genesis chapter 1 and verse 27, 28 chili pāke. Genesis chapter 21 wui verse 27, 28. Ina pāke. Chithāda Varena awui otsak khuida mi sākhui. Varewui otsak khuida mayarnao eina shanao chi sākhui. Tui chi mamalailo. Mayarnao eina shanao sākhui jida leiko. 28 li, kala Varena somida anili hānga. Akha kali mahāngmana, anili jihaira. Anili hānga. Athei matheida mayāsanglu. Okathui vāpeida khayuiya sālu. Ara chieina kahai sāsa. Azing chi Varivarana khipāli ungra, khi sāra chi explain sāhaina. Kha hiliva, chili Varivarana awungmeida ithumli khi sāranglakhala chi chili hānghaina. Ara chi ina yaronlaga hānghaina. Ara iwui dress Tangkhul shemkāsa jiakha shimkhur shem. Next generation mathāngasaksa jiakha yaronla hi shemra. Athum ina marakhali 20 years above bingwui premarital counseling thāda athumli class khuikhami chungkhana, thāda biblical eina ningkarok concept eina shimkhurwui, ringkaphā shimkhur shimkhurwui aspect sāsāda khalei. Chi maphāmana, machimana, plan sākhalei. Kha sākhalei foundation maningakha khalei. Hunkhava, ningshiva, shimkapat katonga clean lei. Mathāmala khuingai yaron, mathāmangai. Lan mavātngaimana. Nao khamathāmangai. Laga shim khamathā sālabing phāna tongngai chi katonga dream na. Out of 100, even 60% success masārarmana da. Khipāng eina. Nathumna kahaina alungli broken family chungli. Yāliva, gari thao ko thāda pamna, ashapa lungchang thanva, kailaga eina family, naowui stage deal issue sākahai thanva, chungmei, Ukhrul headquarters li 20 years pamkharāwui, ungzangda, lāngda top 20 makān shok shok. Iva Tangkhul context sātheida, chili katheini, Meitei leaders maoda. Chieina kayanglaga Ukhrul hi, kayanglaga develop sāli, raisāda leihai. Shimna mathāsangda lei. Kala kali kala chi shim chi, kachāng hiwui season liva, kachāng akhali Ukhrul headquarters li shim mataisangda lei, 40 to 50 houses mataisangda lei. Pai maning, kha, nathum matheimara ili hānglu jisi jiakha, mataisangda khalei shim sāngasakpaliva, kaili shim kumba shim chungmei. Vānaoniwui, vānaoniwui, preigaharwui, issue rākatong, seihā kasāda lei counseling kapai maningmana, chāmachāda lei. Laga, ithum hi, ithum community chi, shoihaira chi chi. I changkhatda pastor sāngailāk machinara, masāngailāk maninglo, iwui pulpit li Tangkhul matampai china maningchi grassroots level tālaga, family hi mashenlaga, ithum society khaleiakha, thenglāk kahai atam rāsā. Chieina family jiakha, pulpit ministry vang maningla, kachingta kachi tākahai, chivang eina, iwui target chi burden leilāk eina chi sāngainai. Iwui sātheilāk maningla, i sāngai burden vang eina. Meitei community li, Kuki li, khangatei tribe li sāyu, achonda changda chithāda sālaga ungnei. Family issue lo, Meitei Tangkhul makhaimana issue, issue ni. Even mavareshibingla, kāngasakna athumli manakla hina, mavareshi rokala rokaina, Vareshi sālo, sālo chimare, kha shimkhur mirin Varivarana shimkhur thākhoda, hāngmamānlaga last li bas, ya ina ringda leiya, akha vātphunghaine, Vareshipā chi admit sāi. Chieina, ithum family hi chāking phungthum sāna kha. Number two, society semkakāli ojā ngarāli nathum katonga profession ngatei ngateida Tangkhulli yangkāda lei ojābing mangli, areila ojā kaila. Tangkhulli future semse jiakha city la town li pambing semra, village li ko, thangthangwui luivāda khalei shāvā ngarā chungmi. Decision maker kala shimla maleithura. capital city vālaga, shākhawuili 30% meeting makāmada lei. Laga shimshongli ava, ada inao city li apam ngaida ringphāda lei. Shong ava pastor sāva matheithura. Thinang dengda, china ithumna feel sāda lei chi. Chieina ngasungsi, kala aruiwui situation akha eina hāngchini. Kāda khalei athumli topic chi orientation li khuimisi. Cho, ot kasā chi, chungkhamei chi. A hi city environment familiar masālala kakhaman thuihaili, victim phākha zangda lei, phākha ithum, khi kathā chi, shimshong ava ava ali zingli chān thāda khorumda lei. Khanangnai, tharlāk eina khanangnai. Chieina ithum him akha masāsāvai. Church chi silent church la sākhavai eina hāngchini. Maleilala church katonga sākha Bangalore lila, Delhi la, Tamil church lei masāda. Kateo tribe bingla lo phoila ithum masālu chi. Feeler ni. Ara iramwui. Ara Wahaoli church building crore khaniwui sāsāda, sāvaira, makhanangnai chi, iwui naongarāwui pokda leilakha. Ithum ithumwui focus hi ithumwui yonhaokha, ningshina. Chieina ini hāngkhangai pava, nathumwui chiyākha important kasāwui city li, chiyākha important kasāwui government employee la paya kala paya khararnao sāda lei, ko chi mamalaimihaiya. Ithum shimli, ava ava kapai khanangda leimane. Chotlakha inaongarā, chili pamda leida, chi kakhangasai ngarāsā. Chili pamda leida, phaningkha kathi ungphung ngarāsā kachiwui, kaphaning kaikahai, ara, haptawui maningmane, zingkumwui maningmane, haptali shokda khalei situation. Ili pastor ithumwui saikorali chi atam maning chi. I hi pulpit li confine sāki atam maning chi. Lala nawui shim chi thāda hāngsa paira chi atam maning chi. Community wui ithum masing sākhavai atam rākhuihaina. Chieina ringphānai ko, nathum leikasā cho. Chieina ina akha Delhi kāra chi, oh, ojā leida ningngai kachiwui, chithā mi akha sāngasakngai. Hey, ojā ina para leiko yangmilu kachiwui, ithum naoshin, ungngai ina hotnāra. Iwui ina hāngchi, i church akhawui pastor maningmana, i church akhawui pastor sālu kachimana, manglā phālu china. Chāva i hi manglā phāphungdala, mi chi B ka C ka matheimana, kha shimān manglā phāyuwamda. Te chiwui eina ithum hi hakmeida feel chi, mitian yanglaga sangmasa, after few years, teokha revive sālapai, iwui ningli, laila chi hāngngaina china, ningshida ojā ngarā saikora, iwui tui hi ara class wui sāhaoda khalei nathumli, respect makhalei tuina va, haokora nathum class 3 level eina tāhaokora nathum, eina tui ko pai kora nathum, ma, question la sāra, pata nāngde kora. Vare Jishu Khristali khuisang, Bible hi khamashungna da khuisang, ina ringda khalei hi Varivarāwui mangāli otram ngathāda thangkha kazingram vāra da khuisang chili Vareshi shim oi. Mi chungkhana thingnao. Vareshi shimkhurna jilaga kazingram vākahaiwui topic va pānda behind hai. Abu khi sājiakha, Varivarāli khuisanglaga Christ center sā, Varivarāwui tui hi authority, iwui shimkhurwui foundation sā, pangshap sāra. Ishi shimkhurva, Vareshi sāda Delhi ishi pamra, akha pamra thangkha kazingram vāra kachiwui, chi kazingram vākhavai da kachiwui makhalei mi hi, okathuili ringphākhavai phāhao. Iwui kazingram hopā khalei da kachiwui kazingram, okathuili sāda kazingram khuihaoda, iwui Paul na kahāng thāda okathuili materialistic sālāk kahai hili, darkar leiya kachi makhorummana. Vareshilala chi mate chi. Tangkhulnao kachungkha, church va kāra, seihā kasāra, tithe mira, okathuiwui, iva vang tiklaga church kāda khalei tarākha lei. Vareshina, kha Christian li chang ni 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 ni. Taomanhaosa, point point eina hānghaoga. Vareshiwui mirinli ara makapi phukeiva, Vareshiwui mirinli ini preikhawui shimkapamwui purpose chi khida. Inina shimkapamda khaleiwui kharing chi khi lei. Athum Genesis chapter 1 verse 28 li zanghai machu. 28 li, anili da, athumli machingho. Vareshi chi shitsang china. Athumli chi si yo preiva ithumla eina, shiri yaron ngalāli hāng china. Ithum aya partner wui, life partner wui kakapang maramli shikha khuiwo. Na shanao phā china, na preiva phā china. Shanao phākha internet li download sākhuila tarākha lei sāda. Iva preiva phāna. Preiva phāna. Anili, Varivarana, Varivara, first verse 27 chili, ithumwui zatkhuida mikumo semkhuira jiakha, na hi Varivarawui zatkhuila. Okathui katongawui eina yangki kaji Jishu Varivara leida kaji akhamangva, remember eina theiki kaji, preiva theiki kaji. Ina ngarāna nganuilakha rarkasang, oh, Varivara leida, oh, chi iwui eina theiki kaji. I hi Varivarawui zatkhui zangda kaji malaikhuiya. I pastor na, iva director na, ishāvāva president na, director na, iva thei ishāvā hi, Varivarana kathei mida iva nawui eina picture masangkhui chi, failure chili haophok china. Chili haophok ishāvāva deacon na i thei, kha deacon nawui quality china naonawui eina theipaida leida. Na deacon na chi nawui naonala theida. Thor kapamda church li pamda, you know. Ithumwui feeling chi yonphokhai. Chieina hāngva, one, shirkasāwui mirin preiva responsibility khaleiwui purpose wui chili hāngmeikap kajiva, Varivarawui sakrin awui image pa chi iwui eina theikhangasak hi one. Number two, ana khi hānghaida leida. Athei matheida mayāsanglu chi. Preiva nawui naopum hi foundation na nation. Athei matheida mayāsanglu chi hi nation akhawui foundation haophokhi, Varivarawui thangli shok first blessing. Khipāli, anili. Chieina mikumo i phasā khangarum hi, iniwui satisfaction wui vang maningmana, Varivarawui purpose wui vangna. Chieina, nani phasā ngakumri kha preighar sāni do. Preighar sā chieina phasā ngakum chi kha, phasā ngakum chieina preighar sā chi do. Na, khuipā ya do. Preighar sā chieina phasā ngakum chi kha, phasā ngakum chieina preighar sā chi do. Tangkhulna ungphalat ti ya da. Sāra naovai khaina ungshunghaolu. Cho, ina ningkachāng chāngli vai ni ungshunghaolu sāra. Tangkhulna chi do, even village authority decision making li, ani khuishai sālala naokha yo ungshunghaolu. Ithumwui biblically, boxing kachungkha chili, authority eina ithumwui shi yonni. I preiva sāra da khuithum on, phasāla, manglāla, ningla, lui kho chi mangla. Ini ngakumda, ngasongpihaoda, ara preighar sāhaosa, ithum decision rānao chi mani. Tarākha yonda lei. Aja ithumwui naongarā, ithum sākilo hiwui, ina i, malung ina kali, target ni ava ava kha, huira kali kali thak ina camp ni, Tangkhulli ni sāvālaga. Preighar, nathum asham ishi phongyo, shakazāwui percentage 90, 80 shuda pura shuda hai, na zingkum sālamo, mashakzā, shakzā kaji ni, pathan shuda lei. Till 80s, the last part eina Tangkhulli shakzā hi, pathan respect leisai. After 80s li Tangkhulli shakzā hi, tarākha shimānna. Couple shākha makuda tharuk rālaga, chili kathara holy marriage 30 wa kakānda, aga village li sāda tharuk kida. Sāda tharuk kida. Bible na, nani athei matheida mayāsanglu da somihai hi, nawui naopum chi, a mathang vai maningla Varivarawui purpose li da shokmida nali. Ningkathāda sāsanglu di. Aja ithumwui naongarā hi, ina chon chang, aja camp mangāwui akha chili. Na yaron ngalāli nang kumairala, phasā sāserala chi, campers shākha apā kathum area li rākho, chili yaron ngalāli 28 nina, i yaron nao sāsere, ngalā nao sāsere. Shākha mi chili 28 sāmākho, Ukhrulli 30,000 leira, yaron ngalā chi kayākha 30 leira. Chinai, na matheine. Society na chinai. Iwui Reverend khi sāpamralei, nao shimān sārai kho. Iwui church khi sāpamralei. Lak eina machukra. Iwui shuki ni preigaharwui kaphaninga ka building sākhuilaga, gari rokhuilaga, purpose nao sākhuilaga, sālaga chila, mabara chi si Number three, ana okathuili mida khalei saikora munglu chi, very simple. Example akha eina. Ishi khaniwui khangatei hāngda. Ya pheisāna, hiva ongna theida lei. Khaniwui khangatei hāngda. Shichin khavaidala, ringlung khavaidala, Tangkhulbingli khani chi tānai. Tānai, hiva ringlung khavaina, hiva shichin khavaina. Aya ishi church na sangmi chi akhama para, ono lo ngara kavaora kitangna, pheiluira. I preiva palak khangphāmina rākona pāngshāla shok. Shibang mila 29 sāmi mobile na. Apam ni hāngla. Muyorpaimana, muyorpaimana, avaring vai khamina. Chisāda, hiva shimai. Chieina da, verse 28 to 2 chi, okathui munglu chida. Hiva ina singlu chida. Hiva munglu machihaimana, munglu chida. Chieina da okathui munglu kachipa, singlu kachipa hi leilaga, lupāli va ringlunglaga mili shichin khavai. Ipreiva sopi khavai thāda hai, ipreiva cook thāda hai, iwui naoliva school fee milaga, chapti kasang thāda hailaga, arai office li pheisā kaphā pung peida zatshap chila tangla. Asham ungkheng tang inaola kaphaning kaida zathaira sāchithā. Thank you. Nana makatheina, ithum camp-li, kashāngwui nao chi so, so chapkhala mi ngatei sāchithā. Awui shim chiwui property assets katonga chiva, pastor wui compare li zingram thai, kha awui naona chapda khalei pa chiva, lan maningmana, leishi theikhaimei. Ali second makhuikhami. Ngathor ina hokhuiki chiva zākhuila phasā thākhuipaira tu. Khiwui nao kharing vai ta, chākhama shong asti teokha tāsei. Chieina Varivarana ithumli munglu kachipa hi okathui pheisā hi, okathuiwui, okathui mikhamei pheisā mirinna chili mai ila darkar sāi, alila thān muilu. Tong darkar sāi, kha khamangva, hiva shichin khavaina, khamoi kuri khavaina. Aja ithum Tangkhul eina tangda, ringlung ti chi khongnailiva, shichin thuihailaga, maringlung theilaga, lupā feet akha ngalei khovana khongnai mang hāngrok chi. Iwui feet akha ngalei sakmei kha iwui khongnai Varivarana khami vāsangki kaji hi, biblical li khuitan lo, ning chi. Thāda yonkahaina family. Purpose. Lastly, Genesis chapter 1 eina pātāshunglaga 2 li vāda, titina ne ground tālaga, 2 li va khi hāng, chieina verse 24 tāhailaga, ani asā akha ngasāhaowa. Khamahom manei leisai makhayangmana. Tui chi. Yaron ngalāla khavāmina teokha, sāzakha, masāzakhavai sāphin zatdala. Yana tangda phila zatdala. Ngalā khuihaidalo, dekene nana gana ling sopidala. Khimaina. Khi makhayang khi khimaina. I hi, iwui maningla nawuina. Nawuina, ani oneness chili kasā. Chieina marriage purposely aja, ina mara taosi, purposely serve masāli mi ringda khalei, tarākha khalei mamena chiwui, downline naongarābing hi ringkahaina tarākha leidalei. Ishi ngarā thongkahaina machuksi. Nepal li kachihowui missionary wui vang khumakli 2 lakhs spend masārarmana. Iwui nao camp wui vang Tangkhulna arila Prem achula sādalei Prem Mountain li. In terms of lakh lai sāmi Tangkhulna Tangkhulli missionary manaodalei. Khiwuivangla chiakha family fail sākahaina. Family fail sākahaina. Ukhrulli Bihari 600 leida khalei pāli ko, akha Vareshi masāngararla ko. Ara ithum Ukhrulli leida khalei naongarā kapāwui vang eina haisangda lei hi ko. In terms of crore haina chao ko. Ara mi Zeliangrong hongpung shangchungda camp after camp sāda khaleina. Camp akhali minimum 4 lakhs sangda lei. Ukhrulli eina tangda. Thākha chiya kaji khipāna, nana Vareshi masātheiva ara nanao hi mission. Ukhrul hi mission field ongthuihai. Mission center maning. Mission field. Chiwui failure chi pastor vang nila iwui family institution eina haophokhaina. Chieina hi lāk eina machukmei shimra. Do. Ina nathumwui ara okathui perspective eina sāda nathum tarākha theira. Chiva hi mina. Bible eina nathum Vareshi community, Christian family chi. shaihaira kajipa chi hāngngaishina. Rāthaosa. Mikumowui Bible eina khayang mikumowui stages hi hithāda paiwo. Preikhanaowui naopungnava hi wongluiwui naopungna khaleiya. In 9 months ana kakānwo, chang chiko. Bible pāda chingsi, kachāng chikoli a Varivarana khi semlo. Main organs to soul, manglā singli. Kaphā YouTube li Sadhguru lo debate sāsāda, nawui manglā hi kachāng kayākha mikumowui apamli sangda debate sāsāda lei. Maphā answer sāmei, sāmei Varivarana katheida. Davidna, Varivara ishāvā nina mavaikhui. Jeremiah, Jeremiah, na, nava ungli leilakha ina theihaida sāi. Aro Jeremiah ko, awui manglā ko, Varivarana singmi sāda mangli. Pāndeili, science va obsolete body biology namda, spiritual kingdom va iwo, science na diagnose masārarpai. Chi Varivarali permit mamihaimana, mikumoli, iwui manglāwui permit misi chiwo, doctor na plus nawui manglāwui singlaga mathiphalei sāi sānadalo. Right va sāpai, mathiphalei vāwui. Hili, mikumo hi 9 months wui lungli, ara hi ala chungtongna theihaoda. 9 months lungli awui organs Varivarana complete mathālāk shim. Chieina shim pān tharan arina, na, preina, garden shi, athumwui thāda shim pānda lei hāngda. Billy Graham shaprei kalumna hāngda, Ruth Graham. Ina mayarvaira, chieina ithang kachiwui pamparla seihā sāi, Varivara. Iwui nao hi, avāva thāda pulpit li kāngasakmilu, Varivara da ina seihā sāi, every day ana seihā sāi. Hili haophok chiwo, class 3 rai haophok maningmana. Na hili, na akhama aphei pam, mapeila pharāra na khipā theido. Laga pharāhai thili, akui shongna wei chithāsa apam shongna machirimana, completely sānwo. Chieina chungmeikapta seihā sāmi chungna peli sāmi ra. Ara iwui nao vaira, ra hi nawui khoda chikatki chi, afu nawui seihā china haophokki chi. Chunglāk eina machus, hili manglā sangmi. Ara, chi next stage pa chi important sāpa ko, hili ara nawui role khui chi. Hili role ko khui hili, mikumona. Firstly, awuili khi semdo. Character. Hey, chikathāwui nao. Ara mira ka mikumo le cho. Nashāvā rāla di avā kharle, pom pom ni na avā kharle, hili pam ni. Kateonao chi. Ani na hili pamkila, tara mangkila, mikumo awui acham maram tongaiwo, nawui Delhi University matamlo, shimli nana tamkhamila. Mikumo akhawui kathāda ringra kachi tong, shāvāna. Nila kaila tung, seihom lako, namachānda kaomo, seihom sāko. Seihom lako thaida miwui, luiya kan kar kar thei chi makhuishailo, mahanlo, maleisāko, khuilo, lako, malei chi, thomi haolo, lako thina khareo la haolo. Oh, hima mikumona kashailo, makhon shimne, mikumo discipline, ya, ringvai, ayan chithāda lo chi leisā. Mathālāk eina tammilaga yo. Kanda shai, hey, chi, chi, church kāki chi ho. Pastor ko icho. Thaido, oh, icho pastor na. Mi akhawui mirinli ringkhavaiwui, awui behavior, character, oh, shimli. Hili tamma, tamma laga kāni. Aruihon ithumwui manglā khanina, iwui naola, iwui naola, i shimān tuihai. Lairik mathemmi, lairik themlaga athei mathei khi sākhamra. Class 8 pa chi mabi yaramnaona, youth nala, women nala, khunala shichi. Nawui naola BA kuvaina, khipāna mi shichi machi. Lairik mathemmi ne awui mirin chi masāpai bamne. Ukhrulli tarākha tāhaida lei. Masāpai bamda. Chikathā mi chi akhamana tolop service thāsāmanglala, amamaina awui room chi pamkeni, okathuili community attachment maleimana. Hiva relationship matter da. Tangkhulli Vareshi shai khalei chi jihaoda chithang eina awui khamong chi shungmihai. Shungmihai. Chithang eina deacon pāwui seihā sāki nao khuisangmi. Khipā thāda nao thāda ri jida. Kali haophok chiwui class chi nawui shim eina haophok chi. Aja Tangkhulli yaosang khalei chi character eina kākahai nao hi kayā khuikahai. Ungli pamkha 2006 mai ni pai. Taxi tarākha zangda teokhamang, avai hora, kayāngli zangda pai sula zangda, khararnaopa chi. I ara zingtālaga shang, yo eina meeting lala shanglaga chi, taxi tāpam chi. Laga Bolero chi akha khani sāsā tamda lei chi. Aruiwui Sumo chi, katonglaga pam chi. Shang chi ko, violent eina akara sālo chi. Ojā ni kali ni pamsei de chi. Naoshinao pamsā chi. Naoshinao i khamong leili pam chi. Ina zangmei pam chi ne. Chieina, ina zangmei haolo. Achi teomathulaga, avai hora tu, oh, pastor na pamna na ka chi. Machilana kapam chi ne. Chaka malei chi. Naopa tu mamathu chi. Chieina, inao, zangmei haolo, chā chi, awo chi, chieina chi, William ma, sei, Mumbai da sei, phākahai. Shāva da chathengaina da, ai, awui family, tammikahai da chattu chi. Khavā mathei. Khani, Irinana, hithāda milu. Ithum leishiya machāngarā, nathumwui eina tamrā tarākha lei. Kha Vareshili milungli ithum theirumkhangai vang eina. Chivang eina machus. Management hi hāngda, Vareshiwui liva, family eina hāngda, namei, na lupā phangai sunglo, lupā no kuhila kara lupā ni machiakha, meikhei da kachunglo pino ni valo kaphune, lupā shini taide chi management class sāsai jin. Khaleilakha lupā maku milaga, shākhani milaga kaso responsibility kama chieina arui ali shitsanga, anala accountability leihaowa. Chiwui naobing naodala, ali shāngdala, shāngda ni chi. Chi management wui class hi khipāna khuila chi shāva. Even lui vālaga inao, ishi lui vāsang, achumana chāda manglo, sangchi khorsai phangā, tangkhai sanglo ishi mi thāko chibo, chi management wui class sāsāmi. Inao, pailāk eina chi maningmana da khuisā chi. Shimkhur chithāda tamkahai hi, naoda na maleidala. Ojāna zing kayā leilo? 68. Nana last question akha nana machukki chi. Amang chung ko pa ina rel ni. Nana ina arui ithum 60 plus va 70 karam zai ina machukki. I thihaiakha ina maram ring ke honi le chi last question. Luilo khavai, lairik tamkhavai, kato chi sāi ara last. Ai, athili pai ni mahāngranu, kha mikumowui akuplakli, avāvabingna chi, ya, i thihaiakha ina maram ring ke honi le chang, chiva china, no, o chiva ni kuling chi. Mikumo last ni chi machukhai. Thiva na nai ni ko. Narinno, kol, kol sai ni. Nawui naongarāna hāngda hāng service da masā, ara tamhumda lei. Akha mi ina thihaosi ko, na naongarā hi pamlaga ri mathei ni ka, yangmang ni ko. Chi question. Shimkhurli, ara tamsei, hiwui next global level pa hi, in a family level, global level li athum hānglo, environment, ya pa hi, ya na similar environment hi, environment pa hi, hili control sā. Society wui environment control sāki kaji shimkhurwui character hi mathālāk discipline miakha, hi chingri haora. Nongphung chi, UPC chi jang meeting kālaga, arui district hospital wui tāpai machina haida kali thangtaiwo. Motor service li meeting shonglaga yang chilo, gari tyre kakhui thuya sā. Shungkho chi. Honda award mingai china mi haophokta khuida lei, tadi china thāda khuida lei. Li, lupā 10 kāphunghai chi, kanda lupā 10 kāphungda lei. Chang, lupā 10 kāphunghai sāda lei, mi yolo pa chang, chi kahai nao hi, leishap hao chi Ukhrulli chapti masingla, pa ka. Mali ma, Christmas ungda ashi, shim shaokhaila gas lei chi, kachon mapona chi, kapai mili Ukhrul environment tu menglo. Ili pamlaga maringphāpai mi community pamenglo. Pai mi. Chikathā environment chi khikhala chi environment chi. Pung 7 tākha mi office gate pai lo, mi khai tong ring. Pai mingde. Chiwui apamli office environmentally control sāda ishi 2000, ishi lem hi pamda lei, 2014 li NEC na CEO zang. Chieina ishi SP ithumli hānglaga chungchung control sāsa Christmas tamli do, hānglaga ithum chili, mashunli ko Christmas marketing khangachon kasak youth bingna, mayarli NEC duty kangsak ko. Kachāng khani mi, chili mararli. Khamang kasā tuli mi. 99% Vareshi da pamda lei ko headquarter la chithākha, ina mi Vareshi kali success sāi chi Vareshi. Chalai na machuki ni. Chieina management pa yara. Iwui economy, nathumna, ili pamla mi rei sāra. Lansing, Ukhrulwui lansing. Arui hi season rai. Arui picnic season. School fee va mamira va hoksā va mit mi shai ta da mi. Avawui kro, ameiwui kro, avāwui kro. Pai mi ne. Chili nashi no kachungwui fu hoksā mi hāng mi. Ishi kamo va hoksā ki chia di amei rinda. Nashiwui amei ma sing shi ramei ko tum shi hāng shai rinda. Ai, chang shim ni ne kachang kachang ni ko pai ni ne da. Mai, pai ni ne. Ara, aja, August, September na haophok hi April va chu lumlao pam ni. Lumlao na hai yu manglo. Manglo. School fee va, shama ching le ta se. Ukhrulli school fee mida khalei 500 to 1000 ni. Hoksā va 450 ni. 450 li hoksā va hapta kachida shaishang da kha. Ina wala ko mi year fee. Kachāng 5500 mashang da rei ko rei. Awa khayo mani le tam ko. Ishi matamra tu, mi chipai mi lo. Shuri wuhongli kala khamatā ko lupā thingkha samphang pai wuhongli pamda lei. Lo pai. Phaninga kaning mathi chang tu ko. Management shimkhurli. Ithum. Hey, ithāda ringko chi vatna haole. Vatna haole. Ara chili teokha access sākha mi akhana, khamang kazā hi, avāvana thānda, avāvana so, so chapla kakepli, ningna te pai, phalak eina pumailaga, seihā sāmilo ja ishi mawui da chu departure da chi. Ishi mumai mani. Unglaga ishāvāna mang sāki chi mi na cham. Ashi mung sāngai chi. Aga kharar halai. Chiwui family wui situation lei paya dam. Aga thumali. Ina aga thumali hi tammiru. Service wui training program khuida training. Nathumna tamda khalei politics wui program khuiki chili hi khipāli khipāna shimilo. Luilakha va, shāvāna mithai kaphung chi kaiphok le, maina shāvāna shāvāna chiwui, shimkhurna chi service tu, chi ringkhalui. Ro, nashi azar ro admission masāra le, mathei le, iwui career ro masāmei. Chikathāwui nao jiakha, shimkhur thāda shimkhur. Mapipaila pamda leida va. Mili ot thura chi malei. katonga mathura kaji hi athum shim katangli da. Iwui kachina pemhaoda society. Chikathā service wui thei hina, MLA kasāna khi kasāna ko. Ara rameiwui aming eina scheme thāsāda leida, mi ko mi miki shi. Ava iram iram mai ko shi kasā china, petition thāda lei iram kashi ba ora, athumli condemn sāmi ko. Example machuk. Yarui shimān sāra jana kushimli, adi nyamangda. Kathāda kaimisi, kathāda misāsi. Ava, kashāmana, chocho kashāmana da leida, ava ko chi rik chi shongla. Anina khangda kani. Ithum Tangkhul custom khamathā hi, luitan tongla ko khararnao ngai ko, chikai wan. Tuli aja ot phong yai ko, anina khangda kani athum kachi. Chak khamathāda otram mathun sāwui, heart lei sāmiduri, ara Vareshi sāchina shimānhao. Society, last week, chapter 7. Hi, lupā thingkha makān le tam Bible. Nana Bible 15 to 1 lakh an singkha. Nao phangā mobile phangā, nao shini mobile shini, shimkhur mobile a Bible a lei. Daily income chi malai ko shini. Lui naona assign hanu. Aja ina mi naona. Iwui naonali lupā thingkha kawui Bible hi ne da machine rālaga. Achon nang body na. Covid rāchina tong online class ko. Kathi kari pala ko tong lo search ko. Lo sere. Ara khi sāni. Youth camp li pālaga. Ngathor departure na 1 year na akha. Chore na thum ngau chok ko cham experience sālo departure na ngathor china. Pāni laga. Dong li bahai leo. Maza ningshida kai ko chai ko. Yang sang ko. Sai akha masho. Chao. Chore mit mitalaga. Yang shokra. Yāshiki ojā, leishi campers li, ina singda lei Bible li, ishāvā government officer lei, ishāva Anganwadi li staff lei, i BA first year tamda lei, i Bible lei. Okay, kuchi. Aja camp li maishi mekap chi ini. Langshong pamikui chi i rāda lei ini, pa hi ani shong. I BA first year tamhaida ko. Ishāvā, ashāvā chi 22 li retire sāhaida cho. Sāhaida. Ithei yo. Ipāla kaiming ko. Ishāvā government officer la ini aja i Bible makhalei. Khayak nai ko sola kai ma cho. Tangkhul shimlui sāng kasāng, lei tingkam kasāng service kaphā thikri ngami. Mayonlāk eina ilo hotnada lei naowui. Sākahai, kha hi foundation. Hi foundation li, Ukhrulli awo chi thirami. Ara pak mashokmi. Rarnao lam chi, ila pak ma thuda chi, rati sang, ila siala sang. Zingkum tharāda thum shikha mamangli. Aja, i ara thipaire. I, ringphānaire na thilala na ning takphup shapaora thipai khavai jen. Lungdok rāda cho, awui naomayara thum shanao ne. Khani service mamai sāde. Akhavai sir lairik tamlaga, naonao tamsāde. Politician bingli khamashit kami sāmi kachangkhat sānao, mavāchidala. Awui phākmiva, awui naomayara khanao paishoka MR sāmane. Thisaraire. Awui naonao futhuilaga kakhane shi futhuiwui nao athum chi, agaram leine rameilaga angso pamne. Awui phākmiva, service phāsangmi shui, luilo sangmi ka i kupaire kachi duty na, complete sālaga success father da kum. Nao kakhane chi ina compensation mi khani chi makhuitu. Aya na chaplaga, ina phaning kasā eina Varivarā kaphaning onhaowe, chaplaga hānglaga. Ngaranlu, ngaranlu. I kazanglo. Aja Tangkhulna shimli phākhuiki da khalei hi, khangatei maningmana nali. Faith hi, religion pa hi important. Acham aram tammi account environment. Ina samai chingri kaji Tangkhul lei kaji. Ina tui kathei 80 cent na Tangkhul ngakahai hi chapila masamana. Thingakha makhala masamana. So, environment, ishi khamona rā, lui mapanya makumluigo, kaphungli shohailaga Christian sālaga makili, sholaga shainila mayangna tilakha makhui. Okthui sai, mayang masangmana. Economy chānglaga mamān kasāng lei. Shimla makuili kachāng kazanglala mi mang, kayao chai kapo. Ithumwui economy management, kachichākhali ringtheilāk eina taisho mitheida leikasāna. Service mihaoda Tangkhulwui politics hi kathāna kashok katonga hi rāthāda yangkasā atam leisai. Ara kathāna chungmei, iri sheshing. Ojā mathuk naiwui kathuk malei. Malei. Loss of faith East li, city li, Grey Mountain li, kachāng kachi, Singpho camp sāsa, Corpus camp sāsa wui problem issue, primary issue naoda. Vareli matheida matheila, Ukhrulwui church makuda tharuk khalei, fellowship church sāsālaga, makuda tharuk shiko interdenomination koi, sāsāla khalei, Chinese population nearly 1 lakh leida khalei town, Ukhrul teonao chili, mathora khalei service sāki 20,000 meeting makang. Nakuk leisaila, ara china pastor ma meeting maku meeting makang. Youth service li meeting 1,000 makāramana. UBC li, town church li, Pungyo li, kateoteo kama lei ko lei, hardly 1,000 li. Thākha kali ba wu lei ji. Khipāki feeling li, lei mi maningla. Tharāda tharnao shanao, class 1 china, mathora ko china ida na cement pam. Bible verse sākhala kala pāralaga kala milaga. Manipur State wui news sāngai chi page shapte, complete pata shapte, interest. Mapā mapā chi. Shimkhurli thānlaga Bible verse sālaga pāsholaga share sālaga chi. Laga china deacon sālaga lei. Deacon training li nganao. Mi 46 hayo. 46 li shanao khanimang zangki. Chieina khanimang zanghai ara athumwui first day khavai, second day wui ngathor session khavailaga ngaora chitramina. Nathumwui Bible chi heli haisālo da base haida hai. Sir haithuina Bible chi avavoina ami yangda chi, chihān pam o chi ka shanao ami hi chara khani shilo zangda. Tangkhul shanao mi theikai da ni, pāngam da ni, o chi ni, zang ni da. Chieina ara phazā khuili shili, ina zang ra chi. Chieina, ako chi, pukhuilo, ina mi ko da, ako da ami pāda la, pākhuilo. Rosemary da zang. Rosemary shangkhang kathei kathei. Rosemary da hāng chieina, awo nawui khuilo, awo khangni gara sa. Awo nawui ming Rosemary hola, awo chu hong le. Wai ta thākha, nawui maning chi le, hiya Rosemary chai le, chai ni chi shon. Rawona, Rao de, zingkum kayākha deacon sāi shi, tam, kathum thum eina pailaga, kathum apong lei ko. Kathāda zingkum shini kālaga na Bible malora chila, ai choda. Ukhrul shokha malai ho, shini ko khaning ko malokha. Wona achui weno resign nung sao. Tangkhul rom marākhavai na kathā deacon hāng. Nāshi leiya. Nāshi vai hāng ni, nāshi vai hāng. Haolu. Nanaona kali tamkhuiki da. Hi, ina mashunga ina matheila kathāda ina mashungi chi vai lei. kachihān thing ina shailaga shimli shailu jida ina ova vai. Chi maningla nang shailai shimli chimli chilu, aja ithumwui shi, iwui ishāvā hi, zingkum maku lāngli kansāli ishāvā. I ali respect lei ishāvā. Awui aming mapitheiya. John 3:16 pāthei. Ishāvāwui. Pai kathei. Zingkum maku lāngli kansāwui awui faithful sā chi. China naili nao. Hey, i TBC assistant pastor sāsai. Nao, hi singtilo. Iwui apāngmila. Hithāda. A kasāda khalei atamwui. Inao, i thuihaolu ko, khararchan sāngeina shulāli. Ina nali somihaoke, i ngarānla malei, khikhala malei, iva manāla sāchu inao. Kha hili zang ko, John 3:16 mapākathei ishāvāwui statement chi. Hili zang ko inao cho, hi singtilo. Chi somilaga. Laga i ngaraisāra ko, zingramwui. Ngangshapla chi. Reverend kachungkha chi mamirarla ithum. Pastor sāsai chi, remember chi, Reverend khui chi, chi mazingla vāra chi, chi khuisar chi sāle. Sāna machuk chi. Aja ina, okathuina, nathumla ni kathema kini shukong kini free sāda mati kini. Environment, economy, politics, religion hi, okathuiwui rai kini problem. China tamna tamda lei. Ara Tangkhulna hi thini. Tangkhulna thini lei jara environment to down situation. Foundation ma lei to. Ukhanan nai. Ukhanan nai. Temper sāna khao. 15 to 22 or 25 va ari rai chai kuchi. Chonda achikum hao poli kara kema kasai. Cha, ibi iba, asmara chili choro sila chili. Hailo thado, mama na thilo ko, avava ko chap chap lo ko, charan thing haini. Kakasā leikha lupā thing chili, kapā leikha ning thing chili. Kama thing de leira papa chili. Chieina ya, athum tamana haimilo, haimilo. Chak chak tu thei. Chi khina kala chuka, shim hi malei tu thei. Mai, awui khangachei lo chi okathuilo. Problem. Ila free sāi problem. Alala, hāngkami chi otne, free sāi ne, awui ne, nana free sāi. Right. Ithum shimkhurli, hiva, nathumwui institution, nathum arei sāshungyaowe. Okathuili, Tangkhulwui dharma ringchingli, ngana leinge, jiakha shimli. Tangkhulwui politics mathālāk kahai leadership semge, jiakha shimli inaora. Vareli kathei, khareli sheba sāngai darkar sai. Tangkhulwui lansin mathāki jiakha iwui management kathei. Shongpongli singthui yaora, akhaman sangpamhaira, ara iramla mahongli thingthura, akhaman pamhaira, mahongla pamhaira, ara khimlei. Management hi iwui, mirin matheithu. Kau kapai, kharei kharei mamayāthura, kayāng kharei mazatpaimana. Zatpaimana. Ishi driver ini Imphal Sunday i kali ka iwui, flight na hunglo, hunglo i driver na pick up sāla shung chieina. Iwui Prayer Mountain na tung chili zangmanglaga picnic vālo. Amang eina ishi shangrāda leiya, ana rāmi sanglaga ishi, "Ai, na kalada, mi side mi lo chilo." I pali, ishi driver pali chilo. Chadao chilo, kithālaga 5 minutes lo chilo. Rā, Ukhrul town lo, honglaga, ngangai khamlaga, "Tala, pastor li, tala, macheka." Tangna, rāna kham, sai pamlo ya. Iwui driver li color singlaga chivaida, tangnala, shaomida lei. Zan lo thilo lo chi. Leishinai. Leishi kachangkhat. Leishi kachangkhat. I naongarāna chi. Ya ishi ram phuta thilo. Samkhanong tu khuilaga narlaga haida lei. Market li tu chi. Samkhuiyo pa chi ina thailaga punishment mi. Punishment miran. Kawui manglā chi kathāda leira. Ani Iwui Reverend chi chimangna, Vareshi vāhaoda, mi thailaga ngai ngarai, mi klikshāla thai. England li pamlapai, Delhi li pamlapai, iva Varivarāwui athum Genesis chapter 1 verse 27, 28 chi, okathuili kashikara okathuili chi pemlui. Chi fail sāhai, arui na haiva, mikumowui stage chi, within 9 months, hili okathuili ana kang hili 25 years. Generally, athumna calculate sāda by 25 years li mi akha ringtheihaina. Zimik lungshongli, manglila ithum okathuili 25 years li mi tamkhuikahaina, ringtheihaina. 25 years li shimkhurli ana school li, school, family li mo, kathāda ringra da tamna. School li mo, na khi sāra da tamna. Oh, university chili skill hi tamna. Awui character problem da shimli mo sāna. Arui mi naongarā hi school university li mathālāk eina tamkhuilaga, hibai shep mung masāthuda mi shichinkapai pemda khalei. Shimānmana. Hi global na. Hili 25 years, hili 50 years. 75 years hi mathālāk eina hi relationship la sāngai chiwui ringphālāk ringchā tam. Hiva hafuna ni kyo, ini ni kyo la tam. Mara hili ina seihā sāzakahai chara hili mathei mamānna. Hili 25 years prepare sākahai hiva. Hiva hi Tangkhulwui global hi mathāhaowa. Ina yanglaga, ima maningla, tara jiko. Hiva hi, tara jiko. Next, conversation. Should not say, which one? Ni ba ka chola, ma tu cho se. Bai. Ya, ni de le, ma tu cho ka. Chiwui vang eina shimkhur hi ithum chāngra, izarra, ithum saikora, ithum ngalei, kha shimse jiva ara, hamsangra. Next, I'll say, ringkaphā khamak